Uqduq tanqma burli deuq-or, yawqha nav khoertav da Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq naqliq arlaf aryamq arnan heu guiqlanq huiqmya. Tiqghaq tiqgar jawr khawf ni, arlawr aqbur li deuq nae yamawr joe-awr heulof Miqyaer dawqkawq yangae-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan Miqyaer nae laeqhmq lavsav-eu naqliq arlaf aryamq arnan heu lafkhoer Miqyaer dawqkawq narhaq geuf kar-eu burli deuq-or. Iqnan Miqyaer dawqkawq narhaq geuf-eu Miqyaer-euq dawq arbar ja gar maqanr le siq khoer, aqbur li deuq-anr heulof narhaq mawf mya. Aqbur li deuq maq janr laf ir ngae lawr la? Sanqbof jawrnymr ir ngae, arlawq saqor pardmq pir nae ya ir mae. Saqor pardmq khoer lafkhoer ngar dele ngeur nar-aq, aqdov maqnga laf. Arbar-anr mae lawr la? Arbar-anr sheuqghaq par lafkhoer nga nar sanqbof bof-eu arlawq anr-eu mae. Arlawq ghawqmyani lawr laer lawr. Heulof-aer sanqbof pardmq heulof panr nae-euq hawngae tiqjawr, arbar-anr sanqbof anr-anr heulof-aer yajawq-eu mae. Aqjeq garkawv nga laer khawf-eu gharhaw-aer siqlar-eu mae lawr. Tov khawf ni iqnan aqbur li deuq-anr jaqmaeq mawf-eu sheuqghaq pardmq heu-ur lafkhoer nga dele ngeur nar, sanqbof khawf tiqbof-iq maqanr, arbar khawf maqanr ni, arlawq saqor pardmq tiqdmq garkawv mae. Heu saqor pardmq heu aqbur li deuq-anr aqjox-aer maeqlaf nga laer, arlawq narhaq mawf mya lor. Saqor pardmq dmq nga dele nar, arbar maqanr sanqbof maqanr khawf ni dawq ngaeq ngaeq nya-eu mae. Teumirnae aqbur li deuq aqjox ngaeq-eu laer aqbur li deuq narhaq mawf ngae nya lor. Dawqdmq ni iqnan, arlawq saqor pardmq dmq garkawv saqma nawmaf-anr jaqmaeq naeq ma. Aqbur li deuq-or, arlawq saqor pardmq dmq nga dele ngeur nar, arlawq haeq lof ghae mae, arlawq sheuqghaq saqor pardmq dmq nga nar, sanqbof maqanr, arlawq arbar maqanr-a. Heugar kawv nawmaf-anr jaqmaeq naeq jeq pyeuf ma. Naqbar tiv nawq nga dele ngeur nar, arlawq yawshuir, arlawq yawshuir laer aer heu nga nar, Aqda Miqyaer-anr binoeq keuv binoeq mawr-eu jeq aermawf-eu mae lawr. Aqda Miqyaer noeqkeuv noeqmawr gar aermawf-eu mae. Teumirnae, arlawq Aqda Miqyaer nga dele nar, mq khoertav jawr-awr, Aqda Miqyaer nga dele nar yawmuiq yawshawr Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-euq mirkhanq heu nga dele nar yawr maqbyawq lar paq-aer ghae mae. Aqda Miqyaer mirkhanq lafkhoer nga dele laer ngeur nar, arlawq nymr khawf ni saer nae tsov taq-awr, arlawq garma khawf ni shuir nae khawf taq-awr nae, arlawq yawr maqbyawq lar paq-aer ghae-eu, arlawq jawrduq jawryar pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khawf jawr laer arlawq laq, yawr maqbyawq lar nuisar zalar paq ghae-eu. Aernar mq khoertav nga dele nar Miqyaer-euq yawshaef nae byan-eu mae. Tov durni Aqda Miqyaer heu-aq nga dele laer ngeur nar, mq bae mir bae bae-eu Miqyaer pyeuf mae. Arlawq mawrluq jeqya jeqganq deuq arbawr deuq maqaer lawq, ngaqsaq deuq arlawr, arlawq mawrlar-eu yawqjeq yawqnavluf khawf ni, maqmawr nya-eu yawqjeq yawqnav khawf ni, Aqda Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer ghaq mq bae mir bae bae-eu pyeuf mae. Heu taef maqngar siq, heugar jawrluf-eu aqbur aqli deuq, arlawq heugar hawluf-eu aqbur aqli deuq, yawqghaq yawqnavluf khawf, mirtsaq khoertav jawr tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf khawf ni, Aqda Miqyaer nae bae-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer nae bae-euq, arlawq aqbur aqli deuq yawqghaq yawqnavluf-anr Aqda Miqyaer gaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaqdui dui nya laer aertaq-euq mae. Yawqghaq deuq laer ngeur nar, saqma aer maqngeur, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae lawq. Jarlif lafkhoer aqjox aertaq nga laer nar, Yawhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer aertaq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu, mirtsaqzaq laer aernar, arlawq mirtsaq khoertav tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr mae. Khoergar nae nar, aqbur aqli nawmaf khawf keuq, aqbur aqli maf-eu aqda aqma ghoe aqmuiq khawf keuq, saqlaqma khawf keuq, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf gaqdui dui mya laer aer-eu mae Miqyaer. Teumirnae aqyawf gaq-eu aqbur aqli deuq-anr Aqda Miqyaer nga de laer ngeur nar, aqyawf nae arlawq yawrma-aer muiq-eu jawrduq jawryar pyeuf-eu mq khoertav khawf ni, Miqyaer nga nar aqyawf nae aqdui tsawrhaqzaq deuq aqbur aqli deuq-anr bijawr mawf-eu mae. Teumirnae aqbur aqli deuq-or, heulof muiq-eu jawrduq jawryar-anr Aqda Miqyaer nae maqjawr ler mawf nya lor. Jawrler mawf taef-a lawr. Aerkhawf ni aqbur aqli deuq-or, arlawq jawrduq-eu tsanr nga de nar, tiqjeq ghae nae tiqjawr-iq maqhageuf nya-eu garkawv gardzaq tiq hmq jav-eu mae. Khoer jeq nga laer aernar hawsher. Heu nga de nar, yawnav, yawnav laer aer heu nga de laer ngeur nar, iqbax-anr lawq aer binoeq mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Iqbax-anr binoeq mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Iqbax laer aer heu nga de laer nar, Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu arlawq, yawqjeq yawqnavluf mae. Yawjeq majeq ja ngae, aqda aqma aerdawq maqnarhaq-eu, arlawq aqcawq mr myaw-anr khoeq-eu, aernar, yawqha cawq maqsiq nya ni-eu, yawqha cawq sardawr deuq yurzaf-eu, arlawq, yawqha cawq nuima paer ni aer-eu aer lof ghae-eu lor lawq. Aernar aqcawq-anr yawq yawmuiq mawr nar-awq ni maeqjuir juir-eu aer, heulof ghae heudeuq dawrluf khawf ni iqbax pyeuf mae. Miqyaer maqgeuf mawf-eu baqda mirnae, arlawq, Jarlif lafkhoer jov-aer taq nga laer nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiqghaq-ir maqjawr-aq, tiqghaq-ir khawfni Miqyaer pov maqjawr-a laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawqha navluf khawfni garma banq-ir mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yawqha yawqha navluf iqbax anr-eu mae. Dovdovni aqbur le deuq, aqbur le deuq khawfni, arlawq, Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq, Miqyaer maqya ler jeq iqbax mr haw maqlor. Mr haw mae lawq, aqda ma aerdawq narhaq, arlawq, yawqha cawq nae tiq tiq coe-eu mae. Aer, heu nga de nar, Aqda Miqyaer maqgeuf mawf mirnae iqbax. Dovdovni iqbax-eu arpoeq khawfni jav mae laer Jarlif lafkhoer paraer taq mae. Iqbax arpoeq-aq aqjeq aqjeq shir-eu jeq yaer pyeuf mae laer Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer, iqbax-euq arpoeq-aq yashir mae laer aertaq-euq mae. Lawq, sanqbof jawrnymr ir nae khawfni saqlaqma ngae nar, awr, ni sanqnan de, sanqbof heu maqhaw ni yagui-a, teumirnae mqpaq guir laf laer-euq, arlawq, aqbur le deuq maqaer lor. Aer mae, aerkhawf ni aqbur le deuq-aq, arlawq, maqnarhaq ni, arlawq, maqgui ni, ni sanqnan sanqbof jawrnymr ir nae tiq-awr saqma narhaq ngae sanqbof maqya ngae aqjox jan. Diq-eu mae, arlawq, saqma, arlawq, saqlaqma deuq diq-eu mae. Dovdovni, arlawq, iqbax anr-euq baqda mirnae Aqda Miqyaer khawfni iqbax-euq arpoeq, arlawq, ya-eu jeq pyeuf mae. Khoer aqjeq ngar, Miqyaer nae tiqjawr-iq maqya jawr ni, Miqyaer naeq-aer kaq-ir gar siqbur lanma-anr, arlawq, khoergar tiqkhaeq taef-aer maqnga, yawjawr navluf yajawr-eu mae. Arlawq, siqbur lanma aer jeq yawguv lavpaq ghae-aq, miqdzaq dzaq suir dov-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Arlawq, yawmar-ir guv lavpaq jawrduq can yajawr-eu mae. Dovdovni aqbur le deuq, nawmaf khoergar jawr mawf nya lor. Nawmaf tiqghaq-ir maqjawr mawf-a laer jan ma. Dovdovni Aqda Miqyaer khawfni aqyawf baetaq-euq aqbur le nawmaf-anr khawfni Aqda Miqyaer maqbi jawr mawf ya. Teumirnae Aqda Miqyaer-aq aqbur le deuq gharduq yawmar-ir zanqler paq-aer ghae-eu garma garkanr tiqkanr lavdanr naeqtaq-euq mae. Khoer aqjeq nga laer aernar hawsher aer, yawner, yawner laer aertaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr bi noeqmawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae, bi noeqmawr-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqbur le deuq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur heughaq nga ni nar, Miqyaer-euq Zaqmar tiq ghaq taef mae. Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur heughaq nga de laer ngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqmr-aq, tiqjawr-ir iqbax maqmr-aq, arlawq, yawmuiq yawshawr, arlawq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur heughaq aqbur le nawmaf-euq gharduq, mirtsaq khoertav jawr tsawrhaq yawqghaq nav-euq iqbax-eu gharduq, aqyawf nga de laer ngeur nar, lafyaq khoertav shaqshaq zanqzanq nar gar yadaq-euq mae. Khoer aqjeq nga, aqlaf nyiq pawluf, arlawq, smrsaeq nae taf-eu gar yadaq-euq mae. Aqkuir nyiq pawluf smrsaeq nae taf-euq mae. Khoertav nae uqduq khawfni-euq, arlawq, aqgan khof khof gar yadaq-euq mae. Khoertav nae byaghaq khawfni ganq nae cawv naeq-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr mawrlanr khawfni-euq, arlawq, aqjeq mir-a lof yadaq lar. Aqbur aqli ma iqbax gharduq, mirtsaq khoertav jawr tsawrhaq iqbax gharduq aqyawf yadaq-euq mae. Aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq yoerle shiq khoer nae aqbur li ma-eu iqbax, arlawq, mirtsaq khoertav jawr-eu iqbax dawqtawvluf aqyawf tsiqshawr naeq taef maqngeur ni, aqyawf nar duqpanq gar yadaq-euq mae laer aertaq-euq mae lawq. Duqpanq-anr nae smq nan smq mir byan nar ghofdaef lar-euq mae laer, tiqkawv lof duq yawf 15 yawnyir 3 oe lafkhoer boftaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq Zaqmar aer heughaq nga de nar, shirgar ghaqler-awr, arlawq, shirgar ghaqler-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr aqbur aqli ma aqyawf nae mrnaeq laf-eu gardeuq-anr jan-anr hageuf loq mae. Teumirnae heugar jawrluf aqbur li yawqghaq yawqnavluf khawfni, ngar iqbaxzaq mya, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr hageuf ma laer ngeur nar, nuima larghov pan nae jan-anr hageuf nya mae. Haegar par-awr ser aqbur li deuq yawpyur, yawpyur ghae ngeur nar, yawmuiq yawshawr jeq-anr bi noeqmawr lar jeq pyeuf mae. Tawqdurni aqbur li nawmaf heugar jawrluf yawqghaq yawqnavluf khawfni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr hageuf-aq maqde laer ngeur nar, arlawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer taq, aqyawf-anr kharjan aqyawf-anr khar hageuf yawqghaq yawqnavluf khawfni, Aqda-euq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqkaq za-euq mae laer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, yoerle shiq nae tsiqshawr nae, duqpanq-anr nae smq nan smq mir byan nar ghofdaef lar-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq-euq yawsanr, ngaq-euq Miqyaer ma laer nuima larghov pan nae jan hageuf sawq nar, naef-eu zaq maqpar pyeuf ni, Miqyaer-euq zaq laer pyeuf-eu aqkaq aqbur li deuq-anr ya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf gar deuq-anr aqbur-eu li deuq jan-anr hageuf-eu lo duidui mae. Duidui ni mqtav tiqpaw hawkar-eu hawsher. Heu aqjeq-aq, yawqnyoer lawq, yawqnyoer, yawqnyoer heu nga de laer ngeur nar, bihuiq bigor bimanr lar gar binoeq mawr-eu jeq pyeuf mae. Ghawqpaf ka-eu maqaer, arbawr ka-eu maqaer, guirof arbawr ka-eu maqaer, ardu ka-eu maqaer, sharnoeq-eu sher aqbur li deuq ka ghae shaw nar tiq nar jeq-aq, arlawr lawr huiqlar maqnga laf. Lawr lawr huiqlar-awr nae aryaev yaev le, arsiq siq le nar yadzaq-eu maqnga lor. Teulof durni Aqda Miqyaer khawfni aqbur aqli maf yawqghaq yawqnavluf khawfni, saflar paw bihuiq bimanr bigor lar-awr mawf-eu mae. Aqbur li deuq yawqghaq yawqnavluf khawfni Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf lar sanq maeq de laer ngeur nar, iqbax maqmr nya laer maqaer nya lawq. Irbu khawfni, aqlawq iqbax mr-awr nae noeqpov noeqpar-eu jeq lof mae laer Miqyaer aertaq-euq Jarlif lafkhoer aertaq mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer jov aertaq nga aernar, iqbax sarpyaeq nar Miqyaer-aq pyaeqnaeq-eu yawsanr pyeuf mae, sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqbax mr nar mrlaeq maqde laer ngeur nar, yawjeq nae aqda ma aerdawq maqnar haq-eu lor. Or, yawqha cawq naeq-aer-euq nuima paer-euq lor, cae-euq lor laer ghae nar, awr heu-aq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq pyeuf mirnae, awr ngar iqbax sarpyaeq ma Miqyaer-anr laer, iqbax ya sarpyaeq-eu jeq pyeuf mae. Dovlor nar Aqda Miqyaer-aq aqbur li maf iqbax pyaeqnaeq laf-eu khoertaef-aer maqngeur siq. Aqbur li aqjeq paer yar mr nga nar, guiqlanq yashar-eu mae. Guiqlanq shar-aer tiqjeq nga de laer ngeur nar, Aqda Miqyaer nae dawq ngaeq ngaeqcawq gar aermawf mae. Awr, dawq ngaeq ngaeqcawq, Aqda Miqyaer-or, aqbur li heulof mrlaeq mya de, iqbax pyaeqnaeq laf, Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Heu-aq Aqda Miqyaer nae dawq ngaeq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae. Aqlawq, loq-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, aqbur loq mya, aqlawq, sar-or loq nya de, sarnawr loq nya de laer Miqyaer guiqlanq shar nya-eu mae. Miqyaer dawq ngaeq ngaeqcawq nya-eu mae. Teumirnae guiqlanq shar-eu jeq aer-eu jeq yajav-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, Jarlif yagui mae. Aerlawq, heugar jawrluf aqbur li deuq maqaer, heugar haw-awr nae narhaq luf aqbur li deuq maqaer, manq sanqbof siqnya deuq khawf jawrluf-aer, aqkaq sanqbof siqnya deuq khawf jawr mae. Yawqha siqnya sanqbof nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagui mae. Aqlawq, Jarlif gui laer aer heu nga nar, aqjeq aermawf nga nar, Miqyaer iqnan aqjeq aer-a laer narhaq gar aermawf mae. Miqyaer-euq dawq narhaq gar aqlawq aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif gui-eu hawr guiqlanq shar-eu jeq jav-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq ghaq ngaq-anr kakhof ghaq mae laer aqbur aqli jan-anr hageuf nya lar lof-aer, aqbur li khawfni tiqtiv, aqlawq yawqha cawq-anr maqaer, yawqha aqghoer aqmuir, yawqha-euq aqlawq naeq-aer taf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf khawfni, Yeqsur Kali-euq kakhof jeq garkawv sarkir kamq jeq loq mae. Heu nga de laer ngeur nar, aqbur aqli saflar paw huiqlar manrlar gorlarni mr-eu shar-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae aqbur li deuq, aqbur li deuq yawqghaq yawqnavluf khawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer-eu Zaqmar Yeqsur heughaq-anr jan hageuf nae yawdaef daef kar-eu laer, aqlawq sar-or pardmq heudmq lafkhoer nae heunav ni aqbur li deuq-anr ghaq bif ma de. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.